Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de cette semaine. Oui, l'artiste de la semaine. Parce que aujourd'hui, on a quelqu'un qui était là depuis très longtemps, parce qu'on le connaissait bien avant dans des morceaux avec Mirage, par exemple, d'autres morceaux avec peut-être son papa, vous connaissez, François Noukihama. Eh ben, elle, elle revient un petit peu plus tard après avec un nouveau morceau et un nouveau clip. Et elle est là avec nous, elle s'appelle Aniela. Koman i lé, Aniela ? Bonjour Jean-Claude, bonjour à toutes, ça va, ça va, merci. Ça va. Alors, ou lé l'artiste de cette semaine, l'artiste de la semaine, c'est-à-dire que toute la semaine, nou sa voir aou, hein ? Mé malérèzman, néna in bout tan nou la pa vi aou. Ousa ou té lé ? Eh ben, i fé 4 an. 4 an déza ? 4 an, sa pankor vi. Ouais, ouais, ouais. Eh ben, mi té la mèm, mi té la kaz mèm. Ah bon, d'accord. Avec un dernier morceau, mi koné pa tro si sé le dernier morceau ou bien si té un des derniers morceaux, un morceau k'ou la fé avèk Mirage, lavé bien marshé. Té koman le titre de ce morceau-là ? Mon Gaté. Mon Gaté. Oui. Hein ? Oui, c'était, ouais, la dernière chanson que ma la tourn in pé avèk, ouais, et avant de reprendre cette année. Reprendre cette année, hein. Et là, cette année, ou la reprann un petit peu de plus belle, comme dirait, avec une chanson d'amour. Oui. Hein ? La chanson s'appelle Me Love You. Me Love You. Sa mèm. Ah bon ? Zénéralman, mi antann I love you, mé me love you. Moin la voulu mélanz le kréol, le fransé, langlé ansanm, mé tout ansanm. Marshé, donk ma mèt kréol, anglé. Me love you, voilà. Me love you, hein, me love you. D'accord. Et un morceau, donc, la sorti, le clip tout de suite après. Oui. Hein, le clip était chez nous dernièrement. Là, il passe encore chez nous. Ce morceau-là, c'est le seul morceau ou la sorti dan out ibèrnasion, oubien, enfin, pran pa li mal, hein, une hibernation. Lé zoli, ibèrnasion. J'ai vu un ours quand il sort, qui hiberne, c'est hiberne, lé zoli kan i sort, hein. Une hibernation, bref. Et ce seul morceau, oubien ou na d'ot ankor pandan ces 4 dernières années-là, k'ou la ékri, k'ou la remèt sur le côté pour plus tard ? Ben, en fait, la chanson la, i figir sur une compilation. I apèl Noukihama Family. D'accord. É desi, néna, ben, mon papa, konm ou la di talèr la, François Noukihama, mi fé in ti koukou. Néna ma sèr, Emeline, in ti koukou. É néna osi dé kamarad a mon papa, Bernard é Jean-Pierre. Oui. É donk, voilà, nou la fé in ti konpilasion, é néna troi tit ke ma la fé, i figir desi. É ma sèr néna dé tit ma ékri pou èl. D'accord, alors, donc, qui veut dire que ou la travaillé pendant ces derniers temps, hein, voilà, hein. Mi té pa la, mé oui, oui, mé ou lété an trin de bosé, quoi, hein. Voilà, voilà, exactement. Et ce morceau-là, kan ou la ékri, le morceau k'ou la klipé la, Me Love You, Me Love You, hein, na lontan oubien sété le dernier morceau k'ou lavé ékri, sa ? Ben sa, an fèt, kan papa la di amoin li sa fé in konpilasion, èske mi pé poz in shanson desi ? Ouais, ouais. Ben, a la vitès, mi di, bon, ben, fo trouv kékshoz. Voilà, fo mèt in shanson. Moin navé déza, mé, anfin, sété, ma lavé ékri dan mon adolésans, tousa. Mi di, non, i fo kékshoz de nouvo, tousa. É ben, ma la ékri sa é voilà. D'accord. É lèr, tousa, ou lavé osi dopi avan, la mélodi ? Kan mi di mi sa ékrir, ben la, mi pran mon ti klavié la, konmsa, é mi komans, mi fé lèr, lé parol ansanm. D'accord, alors, hein, parce que ou fé de la musique, alors, ou fé du piano ? Ou du klavié ? Non, parske talèr, ma di konmsa, le morso, koman i lé, ou la di amoin le morso lé an fa. Mi di, bon, bon, ou zoué, hein ? Di, bon, oui, in ti pé, konmsa. Parske lékritir la. Ah, lékritir. Ah, ben oui, mé sé vré, ou koné dopi talèr, ma pankor vi ke té ékritir la, mé mintnan ke li ékritir la, ma oi ali talèr. Alors, out papa, ki lé lontan dan la mizik, hein, oui. François Noukihama, ke nou salu, parske sé in gran kamarad amoin, dalon, hein, dopi lontan, hein, la donn osi in bon kou d'min sur sé morso-la. Oui, voilà. Hein, parske out papa, sé in bon gitaris osi, hein. Oui, li la touzour son gitar blé. Touzour. Ah bon, touzour la mèm, touzour son gitar blé ? Oui. Ah bon, d'accord. Julie i koné pa la gitar blé de monsieur François Noukihama. Proshèn foi, ma mont aou, hein. Julie, dèrièr la kaméra, laba, hein. É donk, avèk son bon ti kou d'gitar, sé li ki ansuit aranz lé zakor é tousa pou ou ? Non, mi ékri la mienne, moin tousèl, é apré, mi fé ékout ali, D'accord. Voilà, ma fé ékout ali sa, li la di amoin, ouais, sé bien. Voilà, nou la mèt desi. D'accord. É zot néna in ti orkès dan lekèl zot i travay dedan, zot i shant dedan, oubien sinon sé in ti pé inn, in ti pé shé lot, in ti pé shé lot, konmsa ? Non, non, la, pou sèl-la, sé Olivier Brique la fé lé zaranzman de tout lé shanson. D'accord. É la prodiksion lé avèk KDM Family. D'accord, alors, ok, alors, hein, un petit coucou à Olivier qui regarde nous, oui, un petit coucou, aussi de l'autre côté, hein. Et merci encore pour tout. Et Moustapha Badi aussi, sinon il sera pas content, Mouss, hein. D'accord, alors, écoute, ce que mi propoz aou, sé ke, konm Richard lé pré laba, Julie osi lé pré dèrièr sèt kaméra laba, la. Nou poz in ti kou. Moin, mi poz mon mikro, ou gard lé vot, mi rékipèr ma ti gitar ke ma la gagné pou Noël lané dèrnièr, hein. É pi, nou fé le morso, i apèl Me Love You. É le morso, marmay, sat lé mizisien i ékout bien, lé an fa. Paré. Ouais, parske lékri lété la. Lé bon ? Lé bon, nou sava. Ok, alé, lé parti alor. na poin asé zétoil, mèm flèr na poin asé pétal pou prouv aou mon lamour. Mèm si la pli i pé tonbé, la rozé nora poin asé pou son limansité. Gard dan mon zié, lamour i briy, sinsérité, fidélité, tout la tandrès mi vé doné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rêvé, é pou ou mi va kriyé. Love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Ou lé san sès dan mon pansé, tou lé zour kan mi lèv, out sourir sé mon solèy. Out ti parfin sikré i anvout amoin. Out voi sansuèl i fé plane amoin. Tout sakrifis mi poura fé pou konstrui nout destiné, rienk Bondié i koné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rêvé, é pou ou mi va kriyé. Love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love me, love you. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso Me Love You. Hein ? Sa mèm. Non, parske Mi Èm Aou té déza pri, hein, par Jérôme Payet, non ? Ben oui, ali mèm. Exactement. Donc, du coup, tant qu'à faire, Me Love You. Kan ou lavé anvoy amoin le clip é ke ma la rogard le clip, kom ma la vi lékri dési, parske dé ki komans, parske nou profit pou fé in ti koukou osi à Fano. Fano. Fano Design, ki la fé le clip, hein. Oui, oui. Le clip de Fano, la, mi pé rekonèt ali ant 10 clip. Hein, ou pran 10 clip, ou glis sèt Fano dedan, mi koné tout de suit le sien, hein. Li na son ti grif, kom i diré, hein. É kan li la ékri le non, an gro, la, Me Love You, mi di, pétèt la tronpé, non ? Non, té pa tronpé, té pa in tronpaz, té bien ékri. É konmsa. É dan se morso-la, la, ma la pa tro ékouté parske ma tann zoué la, na ke se mo-la, lé an anglé oubien na dot osi ? Na ke se mo-la. Na ke se mo-la an anglé, alor. Dakor, alor, hein. É ou lété inspiré d'une certaine façon kan ou la ékri se morso-la ? Mé an fèt, amoin, kan mi ékri, mi imazine la vi dé zot, mé mi imazine plis lamour an zénéral. Parske lamour, sé in tèm ki toush bonpé de pèrsone. É voilà, le séga love, sé, voilà, sé sak moin mi préfèr, an fèt. Mi éséy ékri séga lanbians, mé mi gingn pa. Gingn pa ? Mi ariv pa. Mi trouv pa lé mo pou, voilà. Pourtan, ou shant bien Misty. Eh, parske zot dé, Julie, dopi talèr la, tann shant Misty, té laba, la. Ouais. Misty i fé du séga piké. Oui, oui. Donk, ou sé séga love, vréman, hein. Voilà, séga love, mi lé plis, ouais, ouais. É na dot domèn d'aktivité mizikal konmsa, ke sa va dedan, apar ke le séga, ou èske ou fé du maloya, ou fé du reggae, ou fé dot tèm de mizik, oubien sinon, pou linstan, sé ke le séga love, la ? Ma la pankor éséy dot stil, mé mi voudré bien. Dakor, alor. Mi voudré bien. É mi ador osi la variété fransèz, donk si in zour mi na lokazion, hein. Dakor, alor, OK. Alor, donk, sak i vé dir ke la, mintnan, ou komans a resortir in ti pé, donk, ou koné tout bann morso a droit, a gosh. É mi oz kroir ke ou sort in ti pé an prestasion osi mintnan, ou sa va in ti pé fé lé mariaz, lé kominion é tousa ? Ouais, ben la, sèt ané, bon, kom mi revien, na du shanjman, mi na mintnan in manager, é sé li mintnan ki sharz ali de tout lé sèn, tousa. Dayèr, mi remèrsi ali. É li apèl David. Ouais. É bin, donk voilà, li redémar la sèt ané, é nou redémar bien. Donk, si la lansé lé konmsa sèt ané, mé kontan. Ah, dakor. Alor, bin, nou fé in ti koukou à David osi, hein, puisque bientôt nou va trouv azot dan dé zémision de kuizine, i paré, avèk tout le group Médéric, Aou, Sergio é tout sa. I paré ke zot i vien fé la kuizine. Julie antan la, i paré i vien fé la kuizine, hein. Voilà, bin ouais. Hein, é mi koné pa kisa i sa kuiziné, mé pa moin, hein. Dakor, alor, nou fé konm Julie, zot dé laba, alé fé laspé kui. Moin, mi manz, ouais. Laspé kui, bin. Koman i fé pou zoinn aou kan bezoin in prestasion konmsa ? Bin, sur Facebook. Sur Facebook. Zénéralman, lé bokou pli fasil. É voilà, bin, randévou sur Facebook, ouais. I tap koi, Annie Ella ? Voilà, Annie Ella oubien Annie Ella Nukiyama, dakor, alor. Fasilman. Ok, alor. Bin, ok, alor, super. Alor, mi profit ke ou lé la, ke Richard lé antrin fé in ti pé dézord lot koté laba, parske li té anrod in kab, li trouv pa. Alor, mé sé pa grav, li va trouvé dan in instan pou ke nout kaméra lé isi, si ou na in ti mésaz a pasé, in ti remèrsiman a fèr, ébin, sé lokazion parske nou na in kaméra lé la. Hein ? Alor, bin, mi rogard azot. Bin. Mèrsi a tout mé fan, parske ma la mèt le klip sur ma paz. Tout le moun la émé, tout le moun, bokou de moun la partazé, é ma u plin, plin, plin de mésaz de soutien. É la fé amoin sho o kèr. Donk, mèrsi zot tout. San zot, mi té pa la. É, mé mi revien pou zot sèt ané. Ok, super, alor. Ok, alor. Mèrsi. An tou ka, mèrsi bien. Nou nora lokazion, pétèt, sirman, mi pans, de retrouv aou dan dot morso, sur dot klip, parske sa, sé le promié klip k'ou la fé. Mé ou na troi klip, troi morso la, hein ? Non, néna troi, mé dayèr, ma la ékri in morso pou mon piblik, pou dir azot mèrsi. I apèl Mèrsi La Rényon. Zot va dékouv sa dan le kouran de lané, mi pans. Dakor, alor. Mèrsi aou osi, a Julie, a Richard, a tout lékip, zot lé super. Dakor, mèrsi bokou. Alor, hein, nou retrouv la proshèn foi, alor. A la proshèn, avèk plézir. Ok. Nou rogard tout de suit an vèrsion mintnan, out vèrsion, la, té nout vèrsion anou isi, la, la. La, mintnan, out vèrsion, la vré vèrsion ofisièl, konm on diré, hein, du morso Me Love You. Me Love You. Ok, alé, nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Alé, au revoir. Dan sièl na poin asé zétoil, mèm flèr na poin asé pétal pou prouv aou mon lamour. Mèm si la pli i pé tonbé, la rozé nora poin asé pou son limansité. Gard dan mon zié, lamour i briy, sinsérité, fidélité, tout la tandrès mi vé doné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé, é pou mi va kriyé. Love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Ou lé san sès dan mon pansé, tou lé zour kan mi lèv, out sourir sé mon solèy. Out ti parfin sikré i anvout amoin. Out voi sansuèl i fé plane amoin. Tout sakrifis mi poura fé pou konstrui nout destiné, rienk Bondié i koné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé, é pou